Մեր երկնաւոր Հօր Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, որ այս առաւօտ կարողացաք Տէրոջը տունը գալ, միասնաբար զինք պաշտելու, եւ կը շնորհաւորենք բոլոր հայրերը այս առաւօտ, որոնք մեր մէջ են, եւ անոնք, որոնք մեզ կը դիտեն հեռուստացոյցի վրայ։ Յոտնկայս պիտի երգենք 598-րդ երգը։ Հաստատուն կենանք Աստուծոյ համար։ Հաստատուն կենանք Աստուծոյ համար, թէ հովեր փչեն, ալիք բարձրանան, Տէրն է զօրութեան մեր վէմ փրկարար, երբ թշնամին մօտենայ։ Հաստատուն հաւատքով սուրբ վէմին վրայ կենանք, Տէրն է մեր վէմն անսասան։ Բայց եթէ համբերենք, որ անցնի փորձանք, պիտի առնենք պսակ յաղթական։ Հաստատուն կենանք վասն արդարութեան, զօրեղ հաւատքով եւ անկեղծ սրտով, Տէրն է դարերու մեր վէմ յաղթական, թշնամեաց բանակին մօտ։ Հաստատուն հաւատքով սուրբ վէմին վրայ կենանք, Տէրն է մեր վէմն անսասան։ Բայց եթէ համբերենք, որ անցնի փորձանք, պիտի առնենք պսակ յաղթական։ Հաստատուն կենանք վասն ճշմարտութեան, թէեւ կ'ուշանայ, բայց է ապահով, ան է տրտմածին վէմ խաղաղութեան, երբ գայ փոթորիկ ու հով։ Հաստատուն հաւատքով սուրբ վէմին վրայ կենանք, Տէրն է մեր վէմն յաղթական։ Բայց եթէ համբերենք, որ անցնի փորձանք, պիտի առնենք պսակ յաղթական։ Ամէն, այս մեծ յոյսին համար, որ յաղթական պսակը պիտի առնենք։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 34։ Աղօթք։ Տէրոջը աչքերը արդարներուն վրայ են, ու անոր ականջները անոնց աղաղակին։ Ով աղօթքի լսող, քեզի պիտի գայ ամէն մարմին։ Ով Տէր, լսէ իմ աղօթքս ու իմ աղաղակս թող քեզի հասնի։ Իսկ դուն, երբ աղօթք կ'ընես, մտիր քու ներքին սենեակդ ու դուռդ գոցէ եւ աղօթք ըրէ քու Հօրդ, որ գաղտնի տեղ կը գտնուի, եւ քու Հայրդ, որ գաղտնիքը կը տեսնէ, քեզի յայտնապէս հատուցում պիտի ընէ։ Խնդրեցէք եւ պիտի տրուի ձեզի, փնտռեցէք եւ պիտի բացուի ձեզի, վասն զի ամէն ով որ կը փնտռէ, կը գտնէ, եւ ամէն ով որ դուռը կը զարնէ, պիտի բացուի անոր։ Արթուն կեցէք եւ աղօթք ըրէք, որպէսզի փորձութեան մէջ չմտնէք։ Ջանքի մէջ թուլասիրտ չըլլաք, հոգիով բորբոքեցէք, Տէրոջը ծառայեցէք, յոյսով ուրախ եղէք, նեղութեան մէջ համբերեցէք, ստէպ աղօթքի կեցէք։ Ամէն աղօթքով ու խնդրուածքով, ամէն ատեն աղօթք ըրէք հոգիով ու այս բանին հսկեցէք կատարեալ յարատեւութեամբ ու աղօթքով։ բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի մէջ աղօթքով ու աղաչանքով, գոհութիւնով մէկտեղ ձեր խնդրուածքը Աստուծոյ յայտնի ըլլայ։ Անդադար աղօթք ըրէք, ամէն բանի մէջ գոհութիւն ըրէք, վասն զի այս է Աստուծոյ կամքը Քրիստոս Յիսուսով ձեր վրայ։ Եթէ ձեզմէ մէկը նեղութեան մէջ է, աղօթք թող ընէ։ Եթէ մէկը ուրախ է, սաղմոս թող երգէ։ Ձեր յանցանքները իրարու խոստովանեցէք ու աղօթք ըրէք իրարու համար, որպէսզի բժշկուիք։ Արդարին ջերմեռանդ աղօթքը շատ ազդուութիւն ունի։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր պաշտելի երկնաւոր Հայրը, սրտանց փառք կու տանք, Փառք քեզ, Տէր։ որ մեզի կեանք շնորհեցիր եւ այս օրհնեալ առիթը, որպէսզի գանք քեզի հետ հաղորդակցինք, մեր աղօթքները քեզի բարձրացնենք, որովհետեւ դուն աղօթքի լսող Աստուած ես։ Փառք կու տանք, ով Տէր, քու շնորհքիդ համար, որ մեզի հասաւ, այն շնորհքը, որ ամենավատ մեղաւորին ալ կրնայ մեղքի տիղմին մէջէն վերցնել։ Եւ Տէր, այս շնորհքով ոչ թէ միայն կը փրկես, այլ մեզ կը պահես այս շնորհքին մէջ։ Եւ մեր ալ, Տէր, խնդրանքը այս է, որ մեզ քու շնորհքիդ մէջ պահես, եւ Տէր, մեզի առաջնորդես արդարութեան ճամբաներու մէջ։ Փառք կու տանք, որ Տէր, կրնանք մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով քեզի մօտենալ, շնորհաց գահիդ առջեւ մօտենալ։ Գիտակից ենք, որ մենք անարժան ենք, թերութիւններ, տկարութիւններ ունինք, բայց դուն կ'ակնկալես, որ այդ վիճակին մէջ ալ քեզի գանք, խօսինք քեզի հետ, մեր պէտքերը քեզի յայտնելով, եւ նաեւ գոհունակ սիրտ ունենալ։ Փառք կու տանք, Տէր։ Այո, Տէր, երանելի են բոլոր անոնք, որոնք քեզ ունին իրենց կեանքերուն մէջ։ Դուն սքանչելի ես քու գործերուդ մէջ, ծրագիրներուդ մէջ, եւ դուն ես մեր երկնաւոր Հայրը, նաեւ մեր ֆիզիքական, մարմնաւոր պէտքերը հայթայթողը։ Ուստի կատարեալ վստահութիւն ունինք քու հայրական սիրոյդ, եւ մեր բոլոր, Տէր, ամբողջ կեանքը կրնանք, Տէր, քեզի յանձնել, վստահիլ եւ ապաւինիլ քու անհուն իմաստութեանդ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, այս մեծ շնորհքիդ համար։ Ով Տէր, փառք կու տանք նաեւ խօսքիդ համար, որ մեր ձեռքերու մէջ ունինք։ Եկած ենք այս առաւօտ, որպէսզի խօսքիդ միջոցով սորվինք, լսենք այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզես մեզի փոխանցել։ Ուստի քու Հոգիդ ներգործէ մեր մէջ, բաց մեր մտքերը, սրտերը, որպէսզի տեղ գտնէ խօսքդ եւ հոն պտուղ տայ, աճի, եւ այսպէսով դուն փառաւորուիս։ Ով Տէր, մեր աղօթքի նիւթերն ալ քեզի կը բերենք, դուն, ով Տէր, քու անհուն իմաստութեամբդ կրնաս ամէն բան կարգի դնել եւ, Տէր, հրաշքներ կատարել։ Յիշէ, Տէր, մեր հիւանդները, բժշկէ զանոնք, յիշէ անոնք, որոնք, Տէր, յատուկ դժուարութիւններու մէջէ կ'անցնին, ըլլայ նիւթական, ըլլայ հոգեկան, բոլորին դուն օգնութեան հասնիս։ Պատերազմի երկիրները յիշէ, Տէր, հոն գտնուած քու զաւակներդ, Տէր, կը խնդրենք, որ այս վերջին չար օրերուն մէջ շատեր քեզի դառնան, տիրող վիճակները տեսնելով քու դէմքդ խնդրեն, խոնարհին քու առջեւդ, եւ այսպէսով, Տէր, մեղքի կեանքը թողելով, քեզ քու կողմդ անցնելով քեզի հետ քալեն։ Յիշէ մեր հայրենիքն ալ, ով Տէր, ողորմիս մեր ժողովուրդին եւ մեր բոլոր ղեկավարներուն իմաստութեամբդ օժտէ, որպէսզի անոնք համերաշխութեամբ, սիրով ծրագրեն եւ գործեն, ինչ որ, Տէր, ժողովուրդին բարօրութեան կը նպաստէ։ Այս ամէնը փառքիդ համար կը խնդրենք Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Փառաբանենք Տէրը երգելով 628-րդ երգը, որուն երրորդ տունը զանց պիտի ընենք։ Հայր, ճամբադ ինձ սորվեցուր, փորձութեան այս ժամանակ։ Հայր, հրեշտակաց հետ ես նոր երգ երգեմ։ Սիրտ սիրով թող լեցնէ երկնային քաղցրաղաւնին, չար կիրքերս դադրեցնէ, որ յաղթեմ ամէն մեղքին։ Յաղթողին արմաւենին յայնժամ տուր, որ ձեռք զարնեմ եւ սրբոց ու հրեշտակաց հետ ես նոր երգ երգեմ։ Հրամանող սուրբ հրեշտակներ բոլորտիք բանակ դնեն եւ վերէն սիրոյդ աչքեր մինչեւ վերջը վրաս հսկեն։ Յաղթողին արմաւենին յայնժամ տուր, որ ձեռք զարնեմ եւ սրբոց ու հրեշտակաց հետ ես նոր երգ երգեմ։ Ամէն։ Մեր փառաբանութիւնը շարունակենք երգելով 410-րդ երգը։ Ուր որ ըլլամ, Աստուծոյս եմ վստահ։ Ուր որ ըլլամ, Աստուծոյս եմ վստահ, ցամաքին կամ խորացող ծովուն վրայ, զի ամէն օր Հայրս երկնաւոր կը հսկէ վրաս, ինչ որ ալ պատահի։ Վստահ եմ թէ Տէրը զիս կը հոգայ, ցուրտ լերան կամ փոթորկոտ ծովուն վրայ։ Ինչ են վնասեր, բուռն կոհակներ, իմ երկնաւոր Հայրս կը հսկէ միշտ վրաս։ Վստահի մէջ առիւծին մութ գուբին, կռուի ճակատ կամ խուցի մէջ բանտին, փառք կամ լուտանք, հեղեղ կրակ, չեն վնասեր, զի Հայրս կը հսկէ միշտ վրաս։ Վստահ եմ թէ Տէրը զիս կը հոգայ, ցուրտ լերան կամ փոթորկոտ ծովուն վրայ։ Ինչ են վնասեր, բուռն կոհակներ, իմ երկնաւոր Հայրս կը հսկէ միշտ վրաս։ Մութ ըլլայ ձորն, թեւ շուքեր ալ խորին, կ'առաջնորդեն հովիւ իր ոչխարին։ Մէջէն մթուն տանի զիս տուն, երկնաւոր Հայրս կը հսկէ միշտ իմ վրաս։ Վստահ եմ թէ Տէրը զիս կը հոգայ, ցուրտ լերան վրայ, փոթորկոտ ճամբուն վրայ։ փառք ըլլայ այս մեծ վստահութեան համար, որ ունինք երկնաւոր Հայր մը, որ կը հսկէ մեր վրայ, մեր բոլոր կացութիւններուն մէջ ան տեղեակ է մեր վիճակէն։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 480-րդ երգը։ Ուրախ եմ, Հայրս գիտէ ինչու, թերացայ մէջ ընտրած ճամբուս։ Ուրախ եմ, Հայրս գիտէ ինչու, թերացայ մէջ ընտրած ճամբուս, ու պիտի տեսնեմ ես շուտով, թէ ամենէն լաւ իր ճամբան է։ Գիտէ ամէն, գիտէ ամէն, Հայրս գիտէ, գիտէ ամէն, դառն արցունքներս որ կը վազեն, գիտէ, Հայրս գիտէ ամէն բան։ Ուրախ եմ, Հայրս գիտէ գիշերն, որ վարդին հետ ձեռքերս քաղեն, վիշտերս ալ որ պահեմ գաղտնի, ընկերներէս իմ սիրելի։ Գիտէ ամէն, գիտէ ամէն, Հայրս գիտէ, գիտէ ամէն, դառն արցունքներս որ կը վազեն, գիտէ, Հայրս գիտէ ամէն բան։ Ուրախ եմ, Հայրս գիտէ ուժն ու տկարութիւն ոսոխներու, միայն դիտել ինծի կ'իյնայ, ինչպէս յաղթող միշտ ինք կ'ըլլայ։ Գիտէ ամէն, գիտէ ամէն, Հայրս գիտէ, գիտէ ամէն, դառն արցունքներս որ կը վազեն, գիտէ, Հայրս գիտէ ամէն բան։ Փառք Տէրոջ, որ ունինք Հայր մը, որ մեր բոլոր վիճակներուն մէջ ան մեզի հետ է, տեղեակ է, գիտէ, եւ որքան որ մենք կարօտ ենք իրեն, ինք այնքան աւելի կը մօտենայ մեզի։ Ուրեմն մենք ջանանք մեր կեանքերով, մեր գործերով, մեր վկայութիւններով իրեն փառաւորենք, որպէսզի Հայրն ալ մեզ փառաւորէ։ Տէր Աստուծոյ ճամբան թող ըլլայ իմին, ով գիտէ անոր նման պէտքեր իմ կեանքին, հանգցին վրան իր կուրծքին, ապահով վտանգէ, միշտ պարհիմ թանկագին, բերդցիս որ գիտէ։ Տէր Աստուծոյ ճամբան լաւ ու միշտ շիտակ է, պիտ վստահիմ լման զինա որ գիտէ։ Շնորհակալ ենք, Վիքի, Մարիթա։ Այո, Տէր Աստուծոյ ճամբան ամենէն լաւն է։ Երանելի է այն մարդը, որ տեղ մը եկած է իր կեանքին մէջ, գիտակցութեամբ Աստուծոյ կողմը անցած է։ Պէտք է մարդը այդ փորձառութիւնը ունենայ, եկեղեցի մէջ ծներ է, մեծցեր է, բարի է, ինչ որ են է, տեղ մը պէտք է անդրադառնայ եւ ըսէ. «Ես Աստուծոյ կողմը կ'անցնիմ, ոչ թէ որովհետեւ ժառանգութեամբ իմ ծնողքս կամ մեծ հայրս, հապա գիտակցութեամբ, եւ կ'որոշեմ Աստուծոյ հետ քալել»։ Ամենալաւ ճամբան է։ Ասկէ աւելի լաւ ճամբայ չկայ, որքան ալ փնտռես։ 1981-ին ես ալ իր շնորհքով Աստուծոյ կողմը անցայ եւ շատ կը զղջամ, երանի աւելի փոքր տարիքիս մէջ Տէրոջը ըլլայի։ Երանելի է իրապէս մարդը, այսինքն, գիտէք ինչ կը նշանակէ երանելի, երջանկահոգի, հոգին երջանիկ է, ուրախ է։ Այսօր հայրերու օր ըլլալով, կ'ուզեմ ես ալ շնորհաւորել բոլոր հայրերը, մեծ հայրերը, Աստուած ձեզ իր շնորհքին մէջ պահէ եւ անոնք, որոնք մեզ կը դիտեն համացանցի միջոցով, եւ անոնք, որոնք կը պատրաստուին հայր ըլլալու, Տէրը անոնց ալ օրհնէ եւ իմաստութեամբ առաջնորդէ։ Հատուած մը պիտի կարդամ եւ նիւթս պիտի ըլլայ աղօթող հայրը։ Հատուածը կը գտնուի Ղուկասու առաջին գլուխին մէջ, 5-էն 22 պիտի կարդամ, ուր այսպէս կ'ըսէ. Հրէաստանի Հերովդէս թագաւորին օրերը Աբիայի դասակարգութենէն Զաքարիա անունով քահանայ մը կար, որուն կինը Ահարոնի աղջիկներէն էր եւ անոր անունը Եղիսաբէթ։ Ու երկուքն ալ Աստուծոյ առջեւ արդար էին եւ Տէրոջը բոլոր պատուիրանքներուն ու իրաւունքներուն մէջ անարատութեամբ կը քալէին։ Եւ զաւակ չունէին, վասն զի Եղիսաբէթ ամուլ էր ու երկուքն ալ օրերնին անցուցած էին։ Ու երբ անիկա իր դասակարգութեան օրերը հասնելուն քահանայական պաշտօնը կը կատարէր Աստուծոյ առջեւ, քահանայութեան սովորութեանը պէս իրեն ինկաւ, որ տաճարը, Տէրոջը տաճարը մտնէ, խնկարկութիւն ընէ։ Եւ ժողովուրդին բոլոր բազմութիւնը դուրս աղօթքի կայներ էին խունկին ատենը։ Ու երեւցաւ անոր Տէրոջը հրեշտակը, որ կայներ էր խունկի սեղանին աջ կողմը։ Եւ Զաքարիա երբ տեսաւ, շփոթեցաւ, ու անոր վրայ վախ մը ինկաւ։ Եւ հրեշտակը ըսաւ անոր. «Մի վախնար, Զաքարիա, վասն զի քու աղօթքդ լսուեցաւ, եւ քու կինդ Եղիսաբէթ քեզի որդի մը պիտի ծնանի, ու անոր անունը Յովհաննէս դնես։ Եւ քեզի ուրախութիւն ու ցնծութիւն պիտի ըլլայ, եւ շատերը անոր ծնանելուն վրայ պիտի ուրախանան, վասն զի Տէրոջը առջեւ մեծ պիտի ըլլայ, եւ գինի ու օղի պիտի չխմէ, եւ դեռ իր մօրը որովայնէն Սուրբ Հոգիով պիտի լեցուի։ Ու Իսրայէլի որդիներէն շատերը իրենց Տէր Աստուծոյն պիտի դարձնէ, Եւ ինք անոր առջեւէն պիտի գայ Եղիայի հոգիովը ու զօրութիւնովը, հայրերուն սիրտերը որդիներուն վրայ դարձնելու, եւ անհնազանդները արդարներուն իմաստութեանը, որպէսզի Տէրոջը բարեկարգ ժողովուրդ մը պատրաստէ։ Եւ Զաքարիա ըսաւ հրեշտակին. «Ինչո՞վ գիտնամ այդ բանը, որովհետեւ ես ծեր եմ ու իմ կինս իր օրերը անցուցած է»։ Եւ հրեշտակը պատասխան տալով ըսաւ անոր. «Ես եմ Գաբրիէլ, որ Աստուծոյ առջեւ կը կայնիմ, ու ղրկուեցայ քեզի զրուցելու եւ այս բաներուն աւետիսը քեզի տալու։ Եւ ահա համր պիտի ըլլաս դուն ու պիտի չկրնաս խօսիլ մինչեւ այն օրը, որ այս բաները ըլլան, քանզի չհաւատացիր իմ խօսքերուս, որոնք իրենց ատենին պիտի կատարուին»։ Եւ ժողովուրդը Զաքարիայի կը սպասէր եւ կը զարմանային անոր տաճարի մէջ ուշանալուն վրայ։ Ու երբ դուրս ելաւ, չէր կրնար խօսիլ անոնց հետ, եւ իմացան, որ տաճարի մէջ տեսիլք մը տեսած է, ու ինք նշանով կը խօսէր անոնց հետ եւ համր կը կենար։ Անցեալ ամիս մայրերու օր ըլլալով, մօր մը մասին խօսեցանք, սակայն բոլորս օրհնուեցանք։ Եւ մանաւանդ այրեր լսածիս համեմատ բաւական օգտուեր են եւ դադրեր են իրենց կիներուն հրահանգներ եւ պատուէրներ տալէ։ Այսօր ալ հօր մը մասին պիտի խօսինք, որ բոլորս պիտի օրհնուինք։ Կարդացուած հատուածի մէջ Ղուկաս աւետարանիչ եղելութիւն մը կը նկարագրէ անձի մը Զաքարիա անունով եւ հրեշտակի միջեւ կատարուած, այդ ալ տաճարին մէջ, երբ Զաքարիա քահանայական պաշտօնը կը կատարէր։ Այդ ժամանակաշրջանին Աստուած 400 տարիներ լուռ կեցած էր, ոչ մէկ մարգարէ ղրկուած էր Աստուծոյ կողմէ իր ժողովուրդին։ Այսպէս, ժողովուրդին վիճակը շատ տխուր էր։ Խաւարի եւ միտքի կուրութեան մատնուած էին։ Եւ կրօնական իշխանութիւններն ալ Աստուծմէ հեռացած էին։ Սիրտերնին բաժնուած էր Աստուծմէ։ Միայն շրթներով զԱստուած կը պաշտէին, արտաքին ձեւակերպութիւններով, եւ դարձած էին մոլեռանդ, աւանդապաշտ եւ կոյր առաջնորդներ, ինչպէս փաստուեցաւ Յիսուսի ժամանակ։ Եւ Յիսուս շատ խիստ խօսեցաւ այս դասակարգի մարդոց։ Մատի վրայ կը համարուէին բարեպաշտ կրօնականներ, ինչպէս Նիկոդիմոս, Գամաղայէլ եւ Զաքարիա։ Զաքարիայի համար կը կարդանք, ինչպէս կարդացինք, որ ան արդար էր եւ Տէրոջը պատուիրանքները կը յարգէր եւ անարատութեամբ կ'ապրէր։ 6-րդ համարի մէջ կարդացինք։ Արդար էր, այսինքն, Սուրբ Գիրքի լեզուով արդար բառը երկու իմաստներ ունի։ Մէկը Աստուծոյ առջեւ արդարանալու մասին է, իսկ միւսը հոս այս իմաստը արդար, այսինքն քննութենէ անցած էր եւ բան մը չունէր կամ բան մը չգտնուեցաւ, որ նկատողութիւն ըլլար իր նկարագիրին համար։ Մեր լեզուով բռնուելիք տեղ մը չունէր, որ կարենայիր նկատողութիւն ընել, այնպէս որ արդար էր։ Անունին իմաստը Զաքարիա կը նշանակէ Աստուած կը յիշէ։ Աստուած Զաքարիայի միջոցով իր փրկութեան ծրագիրը կը յայտնէ։ Անշուշտ, արդար ըլլալ չի նշանակեր ուզածս կ'ըլլայ։ Ես արդար եմ, Աստուած իմ փափաքներս կը կատարէ։ Չի նշանակեր նաեւ անմեղ, անթերի։ Աստուած իր ժամացոյցը ունի եւ արդարը հաւատքով եւ համբերութեամբ կը սպասէ անոր ժամանակին։ Զաքարիա տարիներով աղօթեց, որ իր կինը զաւակ մը ունենայ, Սակայն Աստուած յարմար ժամանակին պատասխանեց։ Հետեւաբար, հայր մը ոչ թէ միայն ընտանիքին նիւթական պէտքերը կը հայթայթէ, անոնց կը խրատէ, կը դաստիարակէ, կ'առաջնորդէ, ուղղութիւն կու տայ, այլ իր տան անդամներուն նեցուկ կը կանգնի աղօթքով։ Աղօթքով։ Շատ մը հայրեր անհոգ են եւ լաւագոյնին կ'ընեն իրենց զաւակներուն համար, որպէսզի նիւթապէս եւ ֆիզիքապէս լաւ տեղ մը հասնի։ Սխալ չէ, երբեք սխալ չէ, շատ ճիշդ է, բայց նոյնքան եւ աւելի կարեւոր, անոնց անմահ հոգիներուն համար պէտք է աղօթէ եւ աշխատի։ Ուրեմն, այս է առաջին դասը, զոր կը սորվինք։ Հայր մը պէտք է աղօթէ, որ Աստուծմէ իմաստութիւն ստանայ, ոչ թէ որպէսզի կարենայ լաւ դրամ դիզել, հապա որպէսզի կարենայ իր տան անդամները առաջնորդէ արդարութեան ճամբաներուն մէջ։ Երկրորդ կէտը, աւետարանիչին նկարագրութենէն կը նշմարենք հայր մը, որ թերութիւն ունէր։ Երբ հրեշտակը ըսաւ. «Քու աղօթքդ լսուեցաւ եւ քու կինդ Եղիսաբէթ որդի մը պիտի ծնանի», հաւատալու դժուարութիւն ունեցաւ։ Եթէ կարդանք 13. «Եւ հրեշտակը ըսաւ անոր. "Մի վախնար, Զաքարիա, վասն զի քու աղօթքդ լսուեցաւ, եւ քու կինդ Եղիսաբէթ քեզի որդի մը պիտի ծնանի ու անոր անունը Յովհաննէս դնես"»։ Եւ 18-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Եւ Զաքարիա ըսաւ հրեշտակին. "Ինչո՞վ գիտնամ այդ բանը, որովհետեւ ես ծեր եմ ու իմ կինս իր օրերը անցուցած էր"»։ Արդար էր Զաքարիա, իր ներսիդին Աստուծոյ վախը ունէր, եւ սակայն տրուած խոստումին հաւատալու դժուարութիւն ունեցաւ։ Զաքարիա ֆիզիքապէս այնպիսի վիճակի մէջ կը գտնուէր իր կնոջ հետ միասին, որ չկրցաւ տրուած խոստումին հաւատալ եւ ըսել ինչ որ կոյս Մարիամ ըսաւ. «Okay, քու ուզածիդ պէս ըլլայ, այդպէս կ'ըսես դուն»։ Մեզի համար ի՞նչ է դասը, զոր կը սորվինք, բոլորիս համար։ Այն ճշմարտութիւնը, որ սորվելու ենք, այն է, որ կատարեալ հայրեր չկան։ Այն կինը, որ կը կարծէ, թէ իր այրը կատարեալ է, խաբուած է, խաբուած է։ Կատարեալ հայրեր չկան։ Ուրեմն, հաւատքի տէր մարդիկ, Աստուծոյ երկիւղը ունեցող մարդիկ նոյնիսկ, ունին վախեր ու կասկածներ եւ կարգ մը պարագաներու մէջ դժուարութիւն կ'ունենան Աստուծոյ խոստումին հաւատալու, վստահելու, այնպէս որ այդ պարագային կիներ պէտք է քաջալերեն եւ նեցուկ կանգնին, եւ ոչ թէ ըսեն. «Դուն տան գլուխն ես, ո՞ւր է քու հաւատքդ», եւ այլն, եւ այլն։ Մեզի հետ եւս այդպէս չ'ըլլա՞ր, մեր բոլորիս հետ, մենք ալ դժուարութիւն կ'ունենանք։ Երբեմն մեր մատնուած վիճակին կը նայինք եւ կը մոռնանք Տէրոջը խոստումները։ Դժուարութիւն կ'ունենանք վստահելու անոր, թէեւ գոց կ'ըսենք. «Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ», բայց իսկութեան մէջ խուճապի կը մատնուինք, երբ դժուարութեան մը առջեւ գտնուինք։ Ուրեմն, մեզի հետ ալ այդպէս կ'ըլլայ։ Մենք Զաքարիան չենք մեղադրեր, քաւ լիցի։ Մենք ալ, մեզի հետ ամէն անգամ կ'ըլլայ, եթէ Զաքարիային հետ մէկ անգամ պատահեցաւ, ուրեմն վստահինք անոր։ Սակայն օրհնութիւնը կամ այն ճշմարտութիւնը, որ կը տեսնենք, ասոր հետ մէկտեղ, Տէրը կը շարունակէ գործել մեր տկարութիւններու մէջ։ Ան գիտէ, որ մենք հող ենք, հող ենք։ Մեր թերութիւնները մեզմէ լաւ գիտէ։ Դուն որքան գիտես քու թերութիւնդ, Աստուած շատ աւելի լաւ գիտէ։ Զաքարիայի համրութիւնը իրեն համար եղաւ հաւատքի դասագիրք։ Համր վիճակը իրեն համար դպրոց եւ դաստիարակ եղան, հաւատքը զօրացնելու եւ կարգ մը դասեր սորվեցնելու։ Աստուած կարող է արդար եւ աստուածավախ հօր մը դժուարութիւնները եւ սխալները օգտագործել բարիքի համար։ Այո, ան կարող է բոլոր բաները բարի գործակից դարձնել անոնց, որոնք զինք կը սիրեն։ Եւ Աստուածաշունչի մէջ բազմաթիւ օրինակներ ունինք այս ճշմարտութիւնը հաստատող։ Յովսէփի եղբայրները չարիք մը պատրաստեցին եւ չարիք ըրին։ Ըստ երեւոյթին, իրաւ չարիք մըն է։ Յովսէփ սկզբնական շրջանին մի գուցէ ինքն ալ ըսաւ. «Ով Տէր, ո՞ւր ես» եւ այլն, ինչո՞ւ այսպէս ըրի, եղբայրներս, բայց վստահեցաւ եւ Յովսէփի վերջաւորութիւնը ինչպէս էր, երկրորդ փարաւոն, բարի գործակից դարձուց եւ ամբողջ ազգ մը սովէն ազատեց։ Երրորդ, կը տեսնենք հայր մը, որ հաւատալու դժուարութիւնը իրեն համար մնայուն վիճակ մը չեղաւ եւ խոնարհելով կ'ընդունի Աստուծոյ ծրագիրը եւ իր տղուն անունը կը դնէ Յովհաննէս, ինչպէս Աստուած ըսած էր։ Ըստ իր աւանդութեան, Յովհաննէս անունը տրուիլը սխալ էր։ Եթէ կարդաք 60 եւ 61 կ'ըսէ, երբ որ գործողութիւնները կ'ըլլայ, Կոյս Մարիամ կ'երթայ Եղիսաբէթին քով կը ծնի եւ կ'ըսէ, հիմա կարգը անունին պիտի գայ, կ'ըսէ, իսկ անոր մայրը պատասխան տուաւ ու ըսաւ. «Ոչ, հապա Յովհաննէս պիտի կոչուի»։ Եւ անոր ըսին, թէ քու ազգականներուդ մէջ մէկը չկայ, որ այս անունով կոչուի։ Ասիկա աւանդութիւնն էր։ Այստեղ գեղեցիկ դաս մը կայ բոլորիս։ Դժուարամարսելի է, բայց ճշմարտութիւն է։ Երբ մէկը հաւատքի մէջ տկարութիւն մը ունի, մի գուցէ Աստուծոյ խոստումներուն հաւատալու դժուարութիւն, ինչպէս Զաքարիան պարագան հոստեղը, անմիջապէս չի քննադատենք եւ չդատապարտենք զայն, որովհետեւ այդ դժուարութիւնը կրնայ ժամանակաւոր ըլլալ։ Բոլորս ալ մէջէն անցած ենք, բոլորս ալ։ Այն տկարութիւնը, որուն մատնուած է սիրելի եղբայրդ, քոյրդ, կրնայ ժամանակաւոր ըլլալ։ Եւ որովհետեւ Աստուած գործելէ դադրած չէ, այդ անձին վրայ X քաշած ու զայն մերժած չէ Աստուած, հապա կը շարունակէ գործել։ Հաւատացեալներու մէջ տարածուած հիւանդութիւն մը կայ քաղցկեղի նման, երբ դիմացինի մէջ թերութիւն մը տեսնեն, ատի ինծի համար այլեւս գոյութիւն չունի։ Ատի մարմնաւոր է, ասպէս է, այնպէս է եւ այլն, ես հոգեւոր եմ, ես բարձունքներու մէջ, փառք Յիսուսի։ Այդ վիճակը կրնայ ժամանակաւոր ըլլալ։ Պէտք է աղօթենք այդպիսիներուն համար։ Ասոնք չեն կրնար հաւատալ, որ Աստուծոյ Հոգին կը ներգործէ այդ անձին սրտին մէջ եւ կարող է ձերբազատել զայն թերութիւններէ։ Հռոմայեցւոց նամակի մէջ այս տեսակ նիւթ մը կը ծեծէ եւ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ 14-րդ գլուխին 1 եւ 4 համարները, կ'ըսէ. «Հաւատքի մէջ տկար եղողը ընդունեցէք, ոչ թէ տարակուսական որոշմունքներով»։ 4-րդ համարը կ'ըսէ, կարդացէք բոլոր գլուխը ձեր տուներուն մէջ։ «Դուն ո՞վ ես, որ ուրիշին ծառան կը դատես։ Իր տիրոջը կը կանգնի կամ կ'իյնայ, բայց պիտի կանգնի, վասն զի Աստուած կարող է զանիկա կանգնեցնել»։ Դուն ո՞վ ես, որ կը դատապարտես, X կը քաշես։ Ոչ, այս դասը կը սորվինք։ Զաքարիա, հակառակ որ այս դժուարութիւն ունեցաւ, իր աւանդութեան հակառակ բան մը ըրաւ, որովհետեւ Յովհաննէս անունը Աստուծոյ կողմէ որոշուած էր, միտքը փոխեց։ Այս ալ դժուարամարսելի դաս մըն է։ Մտափոխութիւնը մարդուն համար ամենադժուար բանն է։ Հոս աս խելքը մարդը չի փոխեր։ Բայց երբ որ դրամ դիզելու մասին խօսիս, աչքերը դուրս կ'ելլէ, ականջները կը բացի եւ ժամայցուցի պէս կ'աշխատի։ Իրաւ, այդպէս ընենք, օքէյ, կ'ընենք, այդպէս, օքէյ, փոխենք, բայց աստուածային ճշմարտութիւններուն լոյսին տակ չ'ուզեր միտքը փոխել։ Ես այսպէս կը հաւատամ։ Հոս Զաքարիա չըսաւ. «Ազգականներս ի՞նչ պիտի ըսեն, բարեկամներս ի՞նչ պիտի ըսեն, կարեւոր չէ։ Եւ ինչի կը հաւատամ։ Ես Աստուծոյ կամքին պիտի ենթարկուիմ»։ Հայր մըն էր Զաքարիա, որ իր աւանդութեան գերին դարձած չէր եւ չմնաց այդպէս։ Չըսաւ. «Ես այսպէս համոզուած եմ, իմ աւանդութեանս կառչած պիտի մնամ։ Աւանդութիւնս այսպէս կ'ըսէ, Յովհաննէս պիտի չի դրուի, Զաքարիա պիտի դրուի»։ Կարեւոր չէ, ըսաւ, բայց ոչ, ինչ որ Աստուած կ'ուզէ, այդ պիտի ընեմ։ Ան յօժարեցաւ Աստուծոյ ուզածը կատարել։ Եւ Զաքարիա մեզի կը սորվեցնէ, որ Աստուծոյ կամքը ամէն բանէ վեր պէտք է սեպենք, ամէն բանէ։ Եւ աստուածային ճշմարտութիւններու լոյսին տակ յօժարելու ենք մեր խելքը փոխելու եւ չըսել. «Ես այսպէս համոզուած եմ»։ Չորրորդ ճշմարտութիւն, կը տեսնենք հայր մը, որ իր զաւկին օրհնեց, թէեւ ան որոշ ժամանակի մը համար Աստուծոյ կողմէ կը կրթուէր համր վիճակի մատնուելով։ Աստուած ոչ թէ պատժեց զայն համր ընելով, այլ դաստիարակեց, դաստիարակեց։ Աստուած մեր երկնաւոր Հայրը ըլլալով մեզ կ'ուզէ կրթել, կրթել, դաստիարակել, որպէսզի ամէն բարի գործերու պատրաստ ըլլանք։ Իսկ մենք կը խորհինք, որ ան մեզ կը պատժէ, նկատի առնելով, որ ստեղծուած վիճակը կամ պարագան, որու մէջ կը գտնուինք, մեզի հաճելի չէ։ Որքան ժամանակ պիտի տեւէ մեր կրթութիւնը, մեր դաստիարակութիւնը, այդ կախեալ է մեր դիրքորոշումէն եւ մեր հեզութենէն։ Ան կ'ուզէ մեզ ընտիր եւ պիտանի անօթներու վերածել։ Եւ այս հեշտ բան մը չէ, որովհետեւ մենք հեշտ մարդիկ չենք։ Այնպէս որ դժուար անձնաւորութիւններ ենք մեղաւոր բնութիւնը մեր մէջ կրելնուս համար։ Մենք կ'ուզենք մեր եսը փայփայել շարունակ, շարունակ, եւ զայն գոհացնել։ Եւ մեր երկնաւոր Հայրը կը ստիպուի մեզ դաստիարակելու համար դժուարութիւններ ղրկել, մեր ներսիդին հոգեւոր գործողութիւններ կատարելով, եւ այս կ'ընէ իր անհուն իմաստութեամբ, իր սէրէն մղուած կ'ընէ, ինչպէս կը տեսնենք Մովսէսի կեանքին մէջ ալ։ 40 տարի փարաւոնի պալատի մէջ, ինչպէս կը մեծնայ մէկը հոն, շփացած։ Աստուած գործ պիտի ընէ Մովսէսին հետ։ Աս մարդը շատ երես առեր է, ուրտեղները ինքզինքը կը կարծէ, որ բան մըն է։ Լիճի մէջէն ազատեցի, սակառի մէջ էր, հոնտեղէն ազատեցի։ Լաւ, եկուր հիմա, 40 տարի անապատին մէջ, հոն լաւ մը մարզեց։ Ետքը ըսաւ. «Հիմա օքէյ ես, հիմա կրնաս իմ ուզածս կատարել։ Հիմա դաստիարակուեցար եւ կրթուեցար»։ Այնպէս որ մենք ալ թոյլ տանք, որ Աստուած մեր մէջ գործէ այդ հոգեւոր գործողութիւնները։ Յովհաննէսի ծնունդէն յետոյ Զաքարիան մարգարէացաւ եւ օրհնեց նորածին մանուկը։ Մեր սորվելիք դասը այն է, որ զաւակներ իրենց հօրը կարիքը ունին, անոնց օրհնութեան, քաջալերութեան, խրատներուն։ Երանելի են անոնք, որ հոգեւոր հայրեր եւ մեծ հայրեր ունին։ Երանելի են, երանելի։ Միւս կողմէ, հաւատացեալ հայրը գիտակից է, որ ինք իր զաւակներուն սեփականատէրը չէ։ Մեր զաւակները իրեր չեն, ապրանքներ չեն, առարկաներ չեն, կը գործածենք ինչպէս որ մենք կ'ուզենք։ Մեր զաւակները Աստուծոյ կողմէ մեզի նուէրներ կը տրուի, նուէրներ եւ ոչ աւելի։ Հոգի ունեցող էակի մը սեփականատէրը Աստուած է, մարդը չէ։ Լաւ, մենք ի՞նչ ենք։ Մենք ծառաներն ենք, անոնց ծառայելու եւ Աստուծոյ վախովը դաստիարակելու։ Զաքարիա կրնար իր պաշտօնը զաւկին փոխանցել, սակայն այդպէս չըրաւ։ Յանձնեց Աստուծոյ կամքին։ Իմ զաւկիս սեփականատէրը ես չեմ, Աստուած է, ըսաւ։ Եւ զայն Աստուծոյ կամքին յանձնեց, Աստուծոյ երկիւղովը դաստիարակեց, եւ Յովհաննէս Մկրտիչ Աստուծոյ մարգարէն դարձաւ, Մեսիայի ճամբան պատրաստող։ Հաւատացեալ հայրը այս գիտակցութեամբ կ'աշխատի իր զաւակներուն վրայ, որպէս անոնց ծառաները եւ ոչ թէ որպէս առարկայ, իրեր, սեփականատէր։ Եւ այսպէսով կը դաստիարակէ Աստուծոյ վախովը։ Նիւթական գործի մէջ այս կէտն ալ կը տեսնենք եղելութեան մէջ։ Նիւթական գործի ասպարէզի մէջ հայր մը կրնայ իր գործը զաւկին փոխանցել։ Սակայն Քրիստոսի հիմնած եկեղեցին, թագաւորութեան մէջ պարագան բոլորովին տարբեր է։ Աստուած ինք կը կանչէ ու որոշ պարգեւներով կ'օժտէ ու կը ղրկէ։ Կոչում է, կոչում։ Եւ ոչ թէ որովհետեւ հայրը պատուելի է, ուրեմն տղան ալ կը յաջորդէ, բացի եթէ տղան ալ կոչում ունի, անոր ըսելիք չկայ, մարդակոչ չէ, աստուածակոչ է։ Կարգ մը եկեղեցւոյ առաջնորդներ զիս կը յիշեցնեն, բոլորդ ալ կը համաձայնիք ասոր, Լիբանանի երեսփոխանները, անոնք, որոնք Լիբանանէն են, կը ծիծաղին արդէն, հասկցան։ 40, 50 տարի, չըսելու համար 60, երեսփոխաններու պաշտօնը կը ստանձնեն, այդ դիրքը կ'ունենան եւ լաւ մը կը կողոպտեն։ Ետքը իրենց զաւակները կու գան, որպէս իրենց հօրը գործը շարունակեն։ Եւ այն գործը, որու արդէն մասնագէտ դարձած են իրենց հօրմէն սորվելով։ Բայց քրիստոնէութեան մէջ այդ չէ, այդ չէ։ Աստուածավախ հայրը իր զաւակներուն ծառան է եւ թոյլ կու տայ, որ Աստուծոյ կամքը կատարուի, ինչպէս որ ան գետինը կը պատրաստէ, սրտեր կը պատրաստէ, դուռեր կը բանայ, որպէսզի մեր ստացած նուէրները, զաւակները, ոչ թէ մեր ուզածը կատարեն, վախի եւ սպառնալիքի տակ, այլ գիտակցութեամբ, ուրախութեամբ Աստուծոյ ուզածը կատարեն։ Երանի թէ որպէս հայրեր եւ ընդհանուր առմամբ որպէս հաւատացեալներ յօժարինք Աստուծոյ կամքը ամէն բանէ վեր սեպելու։ Տէր օրհնէ բոլոր հայրերը, մեծ հայրերը եւ իմաստութեամբ օժտէ։ Սիրելիներ, շատ երկար կեանք չունինք, 40, 50, 60 տարի, 70 տարի պիտի ապրինք։ Շատ շուտով պիտի անցնի։ Ի՞նչ կ'ընես զաւակներուդ համար։ Ի՞նչ կ'ընես։ Գիշեր ցերեկ կը խառնէ, կինը երեսի վրայ, զաւակները ի՞նչ եղեր, մի քանի տուներ պիտի առնէ։ Առիր, շէնք առիր, ամբողջ պլազան առիր, բոլոր, բոլոր, ինչ կ'ուզես առիր, հաւաքեցիր։ Յետոյ, յետոյ, ես զաւակներ պիտի բերեմ, որպէսզի աչքերնին դժոխք բանան։ Մեղք չէ՞։ Տէրը իմաստութիւնով օժտէ բոլորիս ալ, որպէսզի աստուածային իմաստութեամբ, վերին իմաստութեամբ լեցուած մեր զաւակները դաստիարակենք եւ այդպէսով բոլորս միասին օր մը Տէրոջը հետ ըլլանք, իր փառքին համար։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն այս կարեւոր պատգամին համար եւ Տէրը շնորհէ, որ ամէն մէկս մեր երկնաւոր Հօր պատուէրները հետեւինք, կատարենք զինք փառաւորելու համար եւ կատարեալ վստահութեամբ իրեն ապաւինինք։ Մեր երկնաւոր Հօր սորվեցուցած աղօթքով պիտի վերջացնենք յոտնկայս Հայր մերով։ Հայր մեր, որ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Կը խոնարհինք, մեր երկնաւոր Հայրը, քու մեծափառութեանդ առջեւ եւ սրտանց փառք կու տանք, որ մեզ անհուն սիրով սիրեցիր եւ մեր անմահ հոգիներուն համար Տէր Յիսուսը աշխարհ ղրկեցիր։ Օգնէ մեզի, որ մենք ալ սիրենք այն սիրով, որ դուն մեզ սիրեցիր, եւ ինչպէս որ դուն լաւագոյնդ կատարած ես մեր սիրոյն, մենք ալ այդպէս ընենք մեր զաւակներուն համար, Տէր, քու ուզածդ ընելու, դաստիարակելու քու ճամբաներուդ մէջ, որպէսզի օր մըն ալ բոլորս միասին ներկայութեանդ մէջ գանք։ Կնքես խօսքդ մեր սրտերու մէջ եւ ըլլայ որ, Տէր, իմաստութեամբդ օժտուած ապրինք, քալենք եւ ծառայենք քու փառքիդ համար։ Ամէն։